Халӑха пӑшӑрхантаракан кашни ыйтӑва шута илсе ӑна татса памалли ҫул-йӗре шырамалла. Олег Николаев вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне сӑнаса тӑракан правительствӑн ятарлӑ комиссийӗн кӑтартӑвӗсене малашне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрассине каларӗ. Кун пирки вӑл Комсомольски районӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ку тӑрӑхри сӗтпе ӗҫлекен предприятин коронавирус кӳнӗ лару-тӑрӑва кура мар аван кӑтартусем. Гульнара Хайрутдиновӑн хресчен-фермер хуҫалӑхӗ талӑкра 300 тонна яхӑн чӗртавар тирпейлет, сӗтрен хатӗрлекен ытти юр-вар та пур производствӑра. Хӑйма, усламҫу, тӑпӑрчӑ Тутар Республикине, Чулхула облаҫне те ӑсатаҫҫӗ. Олег Николаев сӑмахӗпе, хамӑр тӑрӑхра туса илекен продукцие хамӑр республикӑрах тирпейлесе лавкка сентрисем ҫине ҫитерме май пурри питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ ытти предприятисемшӗн те паха опыт пулмалла. Пирӗн технологи енчен те, ӗҫлеме пултарасси енчен те питӗ лайӑх фундаментальнӑй условисем пур. Иккӗмӗш, паянхи кунах ҫак предприятисен продакана резервсем пур, вӗсен пирӗн ҫак тӗп тӗллеве пурнӑҫа кӗртсе пыма. Мӗншӗн тесен паянхи кун курӑнать ҫак предприятисен ӳсме те майӗ пур тата вӗсен тӗрлӗ енлӗ пӗрле ӗҫлесешӗн ҫӗнӗ япаласем пирӗн пурнӑҫра пулма пултараҫ. Продукци енӗпе те тата калас пулать, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени тата пире урӑх япалана пурнӑҫа кӗртме май парать. Мӗншӗн тесен паян Раҫҫей Федерацинче тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем килеҫҫӗ енчен те эпир хамӑр производствӑна кластер мелӗпе йӗркелесесшӗн. Ҫавӑнпа та ҫак предприятисене пӗрле ӗҫлеттерни, паллах, чӑнах ӗнтӗ ҫакӑ ӗнтӗ вӑл кластер енӗпе ӗҫлесси. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулнӑ май ытти ыйтупа пӗрлех сӗт пирки те пулчӗ сӑмах. Харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче суса илекен чӗртавара ял ҫыннин кӑшт та пулин хаклӑрах сутас килет. Паянхи кун Каҫал тӑрӑхӗнче ӑна литршӑн 14 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Манӑн та, ыттисен те ҫакӑнта тӑракансен, хулара пурӑнакансен нумай. Вот ман шӑллӑмсем те пурӑнаҫҫӗ. Енчен те сӗт хакӗ йӳнелнӗ пулсан, вӑл мӗнле калам, лавккара те пӗр чӑвашла, магазинра вӑл йӳнелмелле, что ман тӑвансем, ман шӑллӑмсем ҫав сӗте йӳн хакпа илме пултарччӑр. Пирӗн вот тӗллев. Канашлу ирттернӗ, халь малалла ҫав ӗҫе тӑсса пыратпӑр ӗнтӗ. Хулара тӗрлӗ енлӗ пӗчӗк суту-илӳ вырӑнӗсем туса ӗнтӗ ҫак хуларан, вернее, ялтан пыракан сӗте тӳртен халӑха ҫитерме ӗнтӗ тӗрлӗ объектсем тӑвасшӑн. Нумайтарах. Вара ӗнтӗ пирӗн сӗт хакӗ вара тӳрех мӗн тӑвать, как бы саплашӑнать. Комсомольски ялӗнче пулнӑ май Олег Николаев улшӑнса ҫӗнелекен Ҫӗнтерӳ паркне те ҫитсе курчӗ. Кунта халӑх пуҫтарӑнса тӗрлӗ уявра савӑнмалли лаптӑк пулӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли ҫулсене юсаҫҫӗ, шкул умне тротуар сарса ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Проект валли 13 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Паянхи куна мӗнпур ӗҫӗн ҫуррине вӗҫленӗ. Ҫак кунах Каҫал тӑрӑхӗшӗн тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа асра юлӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кунта танк палӑкне уҫрӗҫ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ танкистсене халалланӑ. Пуҫтарӑннисем паттӑр ентешӗсене пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Мухтав монуменчӗ патне чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.